Jæja, nú formlega komið sumar á dagatalinu en allavega tæknilega komið vor. Og eitt af því sem gerðist spennandi núna í vor, hérna í Reykjanesbæ, var að rafhlaupahjólaleigan hófstarfsemi, búin að vera starfandi nú þegar í Reykjavík og ég held Akureyri og ábúinlega Vestmannaeyjum líka. Svolítið sniðugt og skemmtilegt konsept og núna í vor sem sagt, bara ég held í síðustu viku eða núna í vikunni, þá fylltist þetta bærinn af rafhlaupahjólum til leigu. Mér finnst þetta svolítið spennandi pæling. Ég hef prófað svona erlendis í Vínarborg en ekki prófað svona á Íslandi og kannski einhverjir þarna úti sem að velta því fyrir sig eins og ég hvernig þetta virki allt saman. Þannig við skulum bara fara saman í gegnum það að prófa þetta. Ég er þá komin út með GoPro-vélina. Fyrsta sem við þurfum að gera auðvitað áður en við förum af stað er að setja upp appið á símanum hjá okkur og koma fyrir greiðsluupplýsingunum, kredit eða debitkorti. Þetta var fljótgert að gera. Þegar við erum komin svo með þetta, þá bara kveikjum við á appinu, það opnar strax upp kortið og við finnum bara hjól í okkar nákvæmni sem okkur líst vel á. Hérna eitt bara alveg við lappirnar á mér, eins og ég hafi búin að plana þetta. Við sjáum að þetta hjól er fullhlaðið, það eru 40 km áætlaðir eftir á hleðslu, það kostar 100 krónur að byrja og 30 krónur mínútur eftir það. Ef við ekki bara að smella á Ride og taka þetta, áður en við byrjum, það er hægt að íta book, það er svolítið sniðugt. Þá er ég búinn að bóka hjólið í korter, ágætis hugmynd ef ég ætla að sé hjól á kortinu sem ég ætla mér að nota eða vil nota, er að labba í áttina því, þá getur tekið frá svo enginn pikkið upp í millitíðinni. En við sleppum því og ætlum bara að taka þetta beint og leigja þetta. Til að byrja þá ýtum við hérna á Ride-takkan á appinu og þá biður það mig svona að skanna kóðan á hjólinu. Það velur kortið mitt, við ýtum á Ride og við erum good to go, við ýtum alltaf stað. Svona sérstaklega fyrir okkur úr miðaldradeildinni sem við kannski aldrei nota svona áður, þá er þetta tiltölulega einfalt. Ég mæli með að hafa vinstri fótinn fyrir framan, hægri fótinn fyrir aftan, ekki fætur samsíða, stöndum svona aðeins á hlið. Bremsan er hérna á vinstri hönd og inngjöfin er hérna góðsveifin hérna fyrir þumalfingurinn á hægri hönd. Eitt sem ég tek samt svolítið eftir, kannski alltaf að vara við því, að jafnvel með mína þyngd að þá tekur það svolítið harkalítið þegar maður bremsar. Þannig að ef ég stíg á bremsuna eða togi bremsuna þá neglir það niður. Og það er gott að vera viðbúin, það hægir svolítið hratt á sér. Það er auðvitað að missa jafnvægið fólk er óvant. Ef þið að reyna að koma ykkur á stað, haldið að hjólið sé eitthvað bilað, þýðir ekkert að ýta á inngjöfina. Engar áhyggjur, það er ekki bilað, þið eru aðeins að ýta ykkur á stað með fótunum fyrst og svo getið þið gefið inn og þá tekur mótorinn við. Þetta er svona þungt og kraftalegt og verið svona þola til helstu aðstæður, svona allavega að sjá. En mér finnst það svolítið hasst, það vantar einhverja mýkt í það. Svona, maður finnur svolítið duglega fyrir öllum svona mishæðum og örðum í undirlagi. Verðið á þessu, það kostar 100 krónur að hefja ferð, eftir það 30 krónur mínútan. Ég veit ekki alveg hvar það liggur, það er pínulítið erfitt að meta hvort hvort þessi sanngjarnt verðið ekki, því maður áttar sig ekki alveg á hvað maður fær fyrir peninginn. Hjólin eiga að ná 25 km hámarkshraða. Á 25 km hámarkshraða þá ferðu sirka hálfan kílómetra á mínútu sem þýðir að þá ertu að borga 60 krónur á kílómetran. Það er hins vegar held ég algjörlega óraunhæft að ætla að við náum 25 km meðalhraða. Það er svona hraði við bestu aðstæður. Þyngd þess sem er á hjólinu, vindur, aðstæður, staðan á rafhlöðunni hefur allt saman áhrif á hámarkshraða og hallið að sjálfsögðu. Þannig að þetta er ekki lógískara miða við meðalhraða einhvers staðar á bilinu 10–15 km á klukkustund og þá erum við að tala eitthvað á bilinu 100–150 krónur sem við borgum á kílómetran. Þannig að þetta er nú kannski ekki samkeppnishæft í strætó í lengri vegalengdum en svona í styttri vegalengdum er allavega svona þægindafaktorinn held ég eitthvað sem að vinnur alltaf. Kíkjum þá aðeins á performanceinn á þessu, sjáum hver við náum. Núna er ég með inngjöfin alveg í botni á sléttu yfirborði á götu. Síminn minn segir að við séum á 23 km hraða í augnablikinu. Fara varlega, svona. 20 km, ég er með inngjöfin í botni. Ég er auðvitað ekkert léttmeti, þannig að þetta er þokkalega gott. Ef við náum tæplega 25 km á mína þyngd á þessu, þá kvarta ég ekki. En ok, þá skulum við athuga hvað gerist þegar við förum með brekku. Ég ætla að byrja hérna, tökum upp smá halla. Ég ætla að byrja í kyrrstöðu og við skulum sjá hvort það nær einhverjum hraða eða hreinlega nær að drífa með mig hérna upp.
Inngjöfin í botni. 12, 13, 14. Þetta ekki brjálaður halli, en þetta þó svolítið halli. 15, 16. Já, við erum svona, á meðan við erum með mesta hallar á kannski svona 15-16 km hámarkshraða. Sem allt í lagi, ég kvarta ekki því. Síðan þegar að ferð lýkur, stoppum hjólið, setjum á standarann, skiljum það eftir, nánast hvað sem innan þjónustusvæðisins, pössum okkur þó bara að það sé ekki fyrir, það höfum einhvers staðar í alfara leið en ekki í vegi fyrir fólki. Við opnum upp appið upp á nýtt, ítum á End-Ride takkan, hún býður okkur annarkort upp á það að taka pásu fyrir 20 krónur, geima það í smá stund, eða bara enda, við ítum á End-Ride. Okkur boðið að taka parkingfótó, myndaði hvar við lögðum hjólinu. Next, búið. Þetta alltaf sumt, einfalt og aðgengilegt. Verðlagið, já, ég held að það sé bara nokkuð svona skynsamlegt með notkunna. Þetta ekki eitthvað sem maður notar á hverjum degi, óbúslega gott að hafa þetta svona í umhverfinu kring til að geta gripið í þetta. Ég vona einhverjum hafi þótt þetta gagnlegt. Ég verð ábyggilega hoppandi hérna bæinn á svona hoppjólum öðru hvort í sumar. Sjáum snert.